hangaraka tsara ny ambolohan ka hatramin'ny farany mikasiky ny fandaharagna eto fa ndramitiagna zany no hagnatotosy ny fandaharagna ambolohan'ny ka hatramin'ny farany satria antely malabogny trandraka amizao raha ny asa managna antandrify azy resaka hoadiditsy vogninaty tondra to fandaharagna toy ka mamela ho ahy raha ohatra ka misy ndraikindraiky roaky toy mahakasiky anao ndraiky mahakasikasiky za ndraiky mahakasikasiky atsika ndraiky mahakasikasiky areo fa nefa ndraiky fomban-draha aby raha magnandregny fa anjarantsika ny magnitsy azy wa azala izy to zalah mo sanony mifakefaka ny volo mahery metsiketsika ndrapapango tsy tamagna tataroandry ny sasany zany vanjaly miasa ny sasany ndraiky mangalatra mamaky tragno fogna ny ratsabogny isan'andro vaky tsy hena lalahy tsy hena ny toboavy tsy hena gamadiniky samy magnano raha tsy manjary aby teny mariko arizy raha zao fiaigna atao ndre sarotro fo ny fagnahy azariagna totry magnano halatralatra halaboty mivaky tragno handravarahan'olo iala mo tsy manjary hoaly zalah jobo hely to ana kunjane lezala job mashuel to habadanga na to kunjala fa tsy to drahike angala barakaten fandrehi kuranga mbade manjana ka tsy hay mande bazar manganing hoyingi hivanga fans ken ndahi chabungi mande hemburon police vahni police jiabe ka handi hivanga savungo tafit tem bank habaduanga fa matunga rah manganiu tsy fam fasanga zazamianat tsy fam tumbongan fahezanga isanandu vaki manjar le fa def kanieng yala mo tsy manjary wava yav malan to ana kunjane va yav malan fu hil bankal hil to bivod hil to ana yimorah lef kamo sarah mankalifa teng zeroke olung hafan nalkana avendiki olung hafa ko ndiki mahvis ko na isanan vaki farni vaki vamba ana zena njar gonna utak tsy solti andrerek satria antsep nandotsy temboavy lefaka vandy vamba toky fa tsiseky miaigny amin'olo magnano sary lefaka magnanio anaziky ananjare kolabosy sakafo mbahiny ho an'ny tombo tanagna toetra mampijaly tegna magnanio iala mo tsy manjary hoava evy mahitso boe to magnano nify volamena to ihany ana mangalawony raha tsy zay lalahy iarahagna tsy zay lalahy fogna iarahagna mbo lalaono lalahy mbo manjarinjary fo efa ntelo lalahy niaraka taminazy tsisy raha manjary tam voalohany ena lalahy mipangala tromba igny zany nisakizay naty tam fagnindrony lalahy mpamon'olo ary le fahatelonzy lalahy mpogno savy mpagnano vola sandoka regny negny varamaty tsary tojidahana hoe managna retigny raha tsy voatsabo fogna totry magnanio iala mo tsy manjary le zalahy mahiala lavalavabe to ana konjany te magnano kaskety anaovana sipa amy tanagna hely mo tsy raha fitiavana vaevy amy tanagna iro fitiavana hangalatra omby njareo akafo matoky njareo managna omby zany ke na magnano sipasipa ke venao amin'ny aligny olo jiaby mandry anao igny ndraiky magnaboaka omby aomby ny valilahina aomby ny rafozagna zany angalarinao atatroka angivy totry magnanio iala mo tsy manjary hoaly izy lahy to ary elo lahy konjala zany mariny tatobe zala sangamena madiniky re tsy matahatra fera laligny zake gagno mbala fitaminy folo tagno hotry izy akeo zala mangalatra omby isan-kerignandro aomby ny babanare nanombohanareo azy jusque re nanafiky tanagnan'olo oky amizakeo are konjala afy tsy to lavandro iaigny doko zao aka tsy mbo hainare mo zy halatra omby zy konjala mamono ary ko tsy maty amzy ro migiadra fomba magnaneo iala mo tsy manjary hoava iavy malandy savaka hely to sandambana rango tambonane mbo ifao tompinzikony tsy raha fatahorany anao fo fagnajany anao ologno koa mbo fa magnajany tegna mbo haje farinao hitorigny izy koa filifily fagnana amizikone afa miary lalagna mahita azy nefa amin'ny ologno nagnano soana valiny fongiky zany fongaka niany ana mbala tafamohy amaregny nalatsadranomaso hanegny ana amy raha tanao trosatrosy tsy mahay megny anambotokisan'olo ndraiky ana ndraiky mankalefa tegna raha tsabonaro nanjary sakon'olo fampitologno fanandimbagna ke fomba magnaneo iala mo tsy manjary hoahy antoboavy to botra ntondriky a kone tsy mazavazava amle maroboy tegna marigny botra ntondriky a tsy mazava amle maroboy lagniny naviany zikone havarezany savaly tsary negny tsisy fijanonany zy tsy mangalatra omby hozy ana fo mangalatra savaly fatintany ino man mampiavaky izikizany zana aomby mo tsy savaly mo tsy aomby mangalatra savaly kela zegny tsy mangalatra omby
فتانا بوتانتوندك دهالو مبانغالا تومب يالا موتشمانزان والزرا مكوا ماينتين بيتو هلا بنشوم تواتومو سرح ديسين هلا كون رحمة هندرا نولو فيشنا نروكي تم نيرن دولاسين ينا نندرا فيا في أمبانغان ترافيك مباري تم دماشنا نندرا فولا راكت تندقليش تم تنين نموالين نانغال تبينغي نولو هارا تشامبانغاي أمبيرا نيم نلا بنشوم سرا كركاني نلا بنشوم تنلا بنبانغاي يالا موتشمانزان زلا هي ستوكون زلا فتشيكه سيبا يبتشلا لا سينان تنور سينان انتبواب سامن الفهم إيشكو تالي زلا جوب كولا هيلتو بتمبانو هيلتو أنا يمراتي جادا ستوفوات زكي حالة تفتش ليرن هاتم نوم بنام بانزاك كيان غالارين تستفلان هاتم بكينيم بيتك من ده بازارين من ده فارت فيليبين يولو انغالت فيليبين داتسابون داتيك نانغالت توماتيك ساكينا وانغالارين تشيمانيا مانيتا ولو تنازكيوك هل تومات بون غور برون بوليس تفا تشوف ما زونتانيا فم زافيكي ماسو تو تمانغاني دك فوم مانغاني يالا موتشمانزا واين تلا بانغالو بيتو اري مورا جيدا فون مون فانغاتش جيدا زكي لا جيدا بيهوتتانا اف ديم بول تانغ ناكو بي نا كارتا تشيشي شرمان فلاتيتي يسنان رواكي ننزل جوجله من شم كده ننزل كجاجة فيلو هلو نفيا ترى مغني فارن فيلن تاني منزل جوف وران مزيت ما تان ون بدنا كان قتيس فيان كوه توت مغني يالا موتش منزان جوزلا رامباره أولنتو سمّن عندنا نازم فو ألفا هني تيم تندم نتشارا إسكو تالي جلا بانغاهيل بورا مشويل تو يعني سيلا لهم بوشرة هيل جلا فم بزالي غفاد هو تراهيني في جنگ عام زاني فتشتور درا زستان بوي كوتش كلي في جانتو أكتشرح منزال ولاني تسمع عربيكو ولا بوندي كيس شرهيتا من ده ريبري فين أمرين ياف من ده مير تورين مامران تكنتاني يافا تو تسمع منزان يالا موتش منزان ما فرين كون زلا هول ساسن هوري وام توت تويا تنga mare isku tule zala bota bi kola bi to mis hola be mnem bojung to sakina mamun zand na wam ne tan atan lova kanefa babarek rene rek velung tanrek ptanga mat tanrek livenga tan lova zala amnwa zand tenga chita pupu kom zike milev nyen tanen wona man tutele kembo lazima vida falenya namang atakallova angalanga wudrats angano vunga awud chimanzari yala mo chimanzari wava ya malant fu hilo hilto to erenga efa misplak mangambara fo tsezuna vunga malut hunke mbola sakinama manike mangereke ana wi morahmila sazi serahmila fanjakanga hanefa masonawiki ana to kunduko fumlaza tanto tsfanjakanga mangano malungan tan mat hom ngamachanga haratsen tueta de kota ndesingam nendo fumandrustoi tuti mangani yala mochimanza wole zala bito teto kabito mangi in mona mangam tafaifanga chemdar nem vartulungo he na tsarabe na tsisvola ave markarah nul ngotatos ave chifeng satiana nget ko hun mana paifanga mtananga ke rahnulo le na chifena vungna tia kun mihingem zanne wol gida biuti tanama ngan fanga mangani wol jab miyekem nal fahang zan ramlet lazena mapafoka nao fumba na tchara manga duat vartulo malkarah nulo vichifeng yala mochimanzan waba yab solamin hil muntbaji hil to mangin mo zana kata karahyo zana kana terekawa me anu vungara chimanzar mangani sakina ruahnya mnialing siaka zana ruahnya na zaza amnialing avewis very kan isike bukita pupu kuin dunda sabuna molchi zana drafe zana kana terekaw kana vana fanga chimanzar mangani zana ka ari anga mangani fumba mangani yala mo chimanzar wole zala balgambi to tesatu geba to lungon de munjbal zalake sabo ndek gur ndesing amputu vina wol ngonde nginde lambu ande ngan balnem new ari to dokuzar chimal kun rahi de dokora chab to kun chabung
Olo nde ngati alam tunga sabuhum tunga gurden mo chulo nde munju balna. Fumba manda tanda tara sabunolo. He na tara bifta de vambola filamina nga joint confiance assurira kuranya publicité ana ndiki mtunda guri ana mtunda famaki ya la mo chimanzara. Wazala tova charabi hutatana ujelake charabi ke charabi la vila charatari avindiki mangan kota bi mangani takam tete kamni ne ni fa vunreng charmisas mbola vaya mitovo mangandra mangani mana kuri kena kontu bua vikiro na ni fchi wasasa mbona kuri kiteva nulwana mvolunga mnul manchimbava tuti mangani kota fchi wavuni ya la mo chimanzara. Sto kun la sila la siva ya man ngal fahma to le zala maland biurung hil to kon diki ke mangan de bardere to hal tasa samian tan dikin da kunteni sal nandro zandra turungem zikiu ana gulung manambad manan zan kamanan zaf matukne naw citakta vadi manzana kamangan wal fahma zanke zazna kul mian ta awudun ko dunya senye baba ne kan matin zal mitad vola apina nga zana na viena to ndek manguta kutuka zana nsile famianata ana wiro tatan de tournement de minere tenembar ko na rek fon ana ko mo fol ged mangala wunda mo iskwa I mangudu ko dingi zamianata mangala barakatenya vade manzana ke ya la mo chimanzana oh wava madin tel vavretu lambazun dimanzato arrivo angalar na ribazare ke a voisina de gorgor pakam police te fachofni mbich ko bango lambazun dimanzato aramzan sarambola mbay bikini wol ko tsina bikini zandala farantsina fwa ke tsisbaran mandem dala he tenga mare mishulun kun wori manangain fa mo tsvanta ngafanga he bikini tsiazu zandra mbonga larin tsimenge mengeta anambola velndren mom lazama ngala lahi liyarahang tutimanga new ya la mo tsimanza oh yantu buat malan beto ana kunjane vaya malan bishung beto mbay indik marana zwana ton vanga telefon ana wol tsmetara tas e fangan vanga telefon vanga nang ning huing sin volang ratan repis sin vanga credit sin vanga simon barna rahi volam puanga rahmba he vanga mo azan di sini heta ket katan fakamatu won vanga telefon na pis chazu credit chazu tabanda ji vol ngangan de wol rek cerna ngansu tutsim kaski habaduang samba mena draha vim vanga raha mi vanga raha fuanga farne vaki manjar kapkez nambwa chefi nanang ya la mochi manjar wa sala manambola na manangkaryang betoktan beasavit kanefelik tsumbo mangandra tsara mineng tang ptanga tsarzar nirahwaning tsivantang Vintenge sahiran dava figian tua kamanda varak lamba tsimaru mbayino kindram palazanato hal fahang fumba manganeu ya la mo tsimanzar zara ha to kundrantenge nde chi volunga fo ra ko fahita luatra taf volunga fo ngantenge waje zelato ana olungu tsimatanjak ana ul henaf maningariting mbala fchurchuri nga push ndikini asa dirang atara mahvesh kumangozo tosta manof twalling asa tsisfangalanga disak fisefnga lubuaka mzan varamati figian toaki skariva miala vekawa mnyaling ndek kidur hilen rianga tsis twetra tsima mahemanga tsara eng milazam tadvola fon rata wa mneng tsihai ya la mochimanzan wazala he zovmun mahir manganda tsimanzan nistozala Vayev tsara bihutatana tsara biki tsara vila tsara tarih lava vulu ke deuxième bureau ndatiana hata wamnengina velungom vola halatra homan kan chifui miang mitavandra vadnolung mbom lazama fuaka na jekewi nanjar parakin manangarung vila nfuangan sinidan vakima difo malum tsara vatang mo chimanandra kaseng vantang fumbaratsi anteng mbot tsara man kalifateng vadnolung ya la mo chimanza oh wayan tlato antala maintin kola beto ana mola tovla sinangala tomba ana tovla tsarne dfumbu ana wafantila handik mangan talabine pangala tomba
Mangan talabin pied fombo figian to kama keke katalando jab kirar very telephone very volan posh very hu fatinga de kshanga ten vam chia danan vadi manjana ka kun fananga ngawus ko tamanga ni wode tandringe sunara amber ko na toyi twetana wi yala mochimanja yei wayan tubo pangalo hilto mangin mo na tahom no lunga hamunj disco na chimande tawom ngende munj bal ni na chimande avinde isa na linga mande mguru nga tang no lung mandi bulanga pasang tanne besam patendi jana harat siampanga simba mahemandi toturan di janun cara zara mandi miar kam hiran wa fandra ma lejim katsang kenjelia fandum buanga siska nora tianjam anam ning chimande di hel chisra mangin mi top tandrimo am pasangan mandi chisra mangin zanra mahvisku tenembal kon antu buab zowe yala mochimanda wava ya boto burmalande beto teman tu tembara varanga tu ana imora lef kusra man kalifa teng zeroke ana wolchman nga diplom CP avim kurangam nul ngang milazman nga baka man nga lisans anteng kaput mbumyam bumahai sis fanga hil nzane kisila anteng tumpun manda teng mangan dabola mangorang andro cara man rateng ratsenang mbola jeng misi miambur ahe armbal wajunda hakwa tuti manganiu yala mochimanda wazala ratsila vayab makote an kanju nexalovanga FC hesoran nivangangas tam vovo F nanzar na yinting ratsahanga tungtum jan mitof filatangan ar filatangan as ndek tungtum as mitof nga sam fintaka tolungam bojungam jan vandam bandang wazala aram ni wantang jare sostra jab vilang humbe mun kudur sotom jan mi chip kamban kubwan sesra manjare rambo mi titvil ntengesena kota mangan indra sabu ari man serman den tang nul ngom jani nul madidi mbo yanarang ko tsanmu lum bun zaza wol geta am kota ngat tam vilangam jan bak manjar ke ngam ka kazwe ahandu man deving magenda kend ka jan vilang jabing vangunef mateving luatan lutun avam ne dalanga na fang jikizan vadna maleng hodro tengche mek chingfo kota mangan ni chidam dala he tuti mangan ni yala mochimanda wava yab sola hilto balanga hilto ninna mbakarkara zani de nambar kona wa ninna mbakarkara hu ismarare fatisra vita mbola babana wijere ko avela na matinzal mkarakara zana wala fageda ana mbola la ni ando tama munji chena mande munji disco rinna wamni afkara wati marna moramu matrinjan ke rene takal balen rene takal chena yala mochimanda oh wayan telah menrovlo hilto ana yimbo tu salama tsara besa tu fuati zeroke antani hafa marari antani hafa ndike mara duktera mbobandianga are ting semara duktera kun mamunwe duktera tsimanzare vandianga karahiu ke mande luptal marare vema vandendek zanda sabuni farne vakezan kalandoh manganga au deri tumbuku ndikin rahazu nanzar sakunul famptolung fanandimba tutmanga niu yala mochimanja wazala amji uzalake fanafu dik varutinyam chena atapia yala mochimanja esto kundra ndek kuriu mahmeng tera sabunul ngom tananga horiwa maring mahmenget isko vayab maland botahil taw burhil to nandit festival lamp kun fa sarnan tuten tangwe ni tob zana gisbo kisake tanjab vatsdiane sisra hazun ngatang mangat lamba malutu dra den helen tango ke lombu nem tera karazi wa kaisana nduwake hansin tu akara ndesin mudyan tango ke vaya vemdiu yala mochimanda wayan tlafu hil iva hil tahu hitan natsara beje national jikeu iton suye ke olung marbui mbola sakina mande mge katwaka amien waling ana want la hil ave mamo vyang mande manok rebe mnara beja bin kara wolef faran nindan olung hatam bikini losho
zaza ratsy tsy raha mila tanagna efa tsy magneva za raha ntilahy bikiny foagna tsy anagnana andihody an-tragno amin'ny aligny fomba ratsinareo antitry amin'olo vory tsy momba magnajategna mamigaka toka miribiriby mahazo lalagna ny ratsabogny farany ndahin'ologno iala mo tsy manjary oatovy laharolaha reto matokony ologno namonjy lampogno ndraiky génationaux ke itondranareo vola santy koa fa avy amy tanagna jiaby to mividy raha amin'ny andro aligny aveo vahane hery laha mohy vola santoko mipariaka vola santoko momba raha ary izy laha mahasaky raha ary rendreo higiada reo satria polisy efa mahazono gendarme efa mahazono agnaragna re le tefa homby amy président tribunal egny ary endre izy laha anjary voatogny trandraka zay tana takaranare anadiagnareo fomba raha tsy magnanio magnaparipariaka vola santoko iala mo tsy manjary hoava iampagnaloha hely magnano nify volameniho sakina nampisaraka zokina ndraiky ragnanao amin'ny alifahagna fogna zokina vaiavy namana kibo raiky baba raiky reny raiky avy vadiny mbola sakina iarahana tahomina mamonjy baliny ragnanao aveo varotinao amy lalahy agny koa sasany mbala alifahagna aby raha jiaby akizany tsisy totro raha fatan'olo fomba nareo tsy magnaja tokantragnony namagna iala mo tsy manjary zalahy izy koa tova iaby malany savaka hely tia kiraro tokony tia kiraro ambo ana i mo mitsapajery namagna sa lefadefaka le ty ologno maro boy agnaty tragno ke sakina misy vola sakinao apetrapetraka kely ahosana mandeha mandritry 10 lera zy koa very mo hainao ady nahazo azy fahazaran-dratsy mametrapetraka saky matokony misy ologno ke mahavana misoratra mbajihy mony mangalatra azy totrinare mametrapetraka saky amy tany tsy azo antoko eo iala mo tsy manjary hoay antilahy toho antilahy iva hely to ana i donc magnano kafara le ty donc nandritry lampogny za figiahany toa karango tamile 26 27 28 29 nanjary hamotry rebiky nandavaraka tsy nahainy janogno efa bongobongo aby nitarehy jiaby tsy tsaroagna ny raha hoan'ny vady aman-janaka egny mikebagna nagnano ango magnano tsoretry tsakotsako namboa matay tsy niany tsy nanjariagna fomba raha tsy mankalefa tegna magnaneo iala mo tsy manjary hoava iaby malandy menamena volo hely toho poerapoera hely toho haporoporagnanare tokony hamono ezake baliny miaraka amy groupe wao higny telefone nanao valera be igny nividigny telo hetsy mbo nindesigny nandeha namonjy baliny wawa veriky tsy hitapopoko amizake haravoagna ny lagnatragno ave ranomaso dirigna antragno ke tsara raha magnanjany poerapoera fa mahatonga eo iala mo tsy manjary tsaky tsy volangiky boka ngiahy to mbala volangy fa izy to satria tsy digniky raha magnany le zalahy lava be job be tia magnano satroko toho ana zalahy mangalaony raha fo jalijalinare menakavy efa tsy totonihin'ologno antegna antanagna izy koa efa mahia hatra amy fandroaka tarimigny mahia tsy fatandraha zalahy hara tsy ambeliny tegna hain'ologno satria fandroakana fogna zahan'ologno fandroakana koa matinkiadiky anjany tsisy raha hoanigny ana raha tsy veliny tegna ke rendrarendra tsy mikarakara fiagnana vady aman-janaka ndre hanigny hoanigny tsisy hatra amy fandroaka matinkia io iala mo tsy manjary le zalahy malandy mahiandoho be toho halezampagnahy amy halitra mandavaraka mampijaly vadinao io iala zirogno zany vaky teny ambaranao satria halitra tsy anandro vadinafy vahanasa aloha mangagna aloha antragno ana tsisy raha manjary miboaka tragno ana lefadefaka olo jiaby ko nefa mandazo ravigny aminah kofa miboaka tragno halitra za lombolombony jiaby ady ndraiky piso mangatra rahan'olo agnaty tragno ana mo tsy managna angovo ana mo tsy managna herintrandry ana mo tsy managna fagnahy mbo mahay magnovo zany ke mbo miasa mo tsy mangalatra totry magnanio tsy manjary volagny manjary kobitsiko tampiagna tsy mirogno amy tsirignôsany iala mo tsy manjary le zalahy hely toho le zalahy magnitigny solasola hely matifitify loha hely toho vadina mbola matanjaka be ke sady bogosy vinona tamin'ny odilahy ratsy tegna ratsy fagnahy ana izy eo na te ino ady raha vitana ary anazikeo lazaina mbola hisy olo tiao ana lalahy tena ambadiana aboko lalahy tofoaty fogna ary tsisy lalahy tofoaty zany anandre zalahy
teng awd lah na do kon jar vad na fo o lung sende ka we ke tutna manganu mamet ka fieng yam na udlah zan ra ta yeng zan ra ta ma salam ya la mutsmanza watuvla tillah ritu mama na riu yanarne mamita kulum zaka iskare sahirang efam lif diftib mande manga wola mama na riu avi ndik ariji ke mbof nanzar nzar hil ankat fahnari mama na riu gudang na riu mamila vola hid zanis mangat kamna titi ndik tanarim nazari satarifa sadna nambola nanambade ninnari kun terkariwe ran masun des nin tenge mode manga vola mtenge farfaratsin bo mazwil fo kotsmasun de yari ya la mutsmanza oli zelahto ana kundu zanne ana ali zela bishuf ngilto ko lay babana ndik mama nan natinzal nalkavadna ave efta voranga zawangaz efa sakina ko manitire mandin na ko ndike vakesa tel na fanaz bayavun hangala bayav zan kun simanga sana manitire mandin na we ana nal bayav tabandari mandin na ave ndikri mandin na titi na nun fazawana bayav hidi ya la mutsmanza wazala tan full met tandavan efter met tandavan bampuhin ke sakna iya divngam nena bavna matukne remandene famati tut nehna zandla simala vandu yengidla tan hil full met tandavan efter met tampuhin zan iya divngam nena bavntenya anat mo mahemandam ngra tsara zan mer kam nena bavnamu hiya demnas fanganda kutena tut mangani ya la mutsmanza wazala wolung hivering humpandam ra am firahmoni la sempanga kurundang mampia dinamang zandra mavisquaz ana kun zanne zala lavabi imila zatia fwakwe ratana ndizala hanyena nawe satia I ufampia divana wolung sanandu vaki I kundro tsima misfanga henawe arzi tsima mtumbo la mitempusuna tsima mtumbo kapilam paning huanna fumbara tsimanga niu mampipia dinamang yu ya la mutsmanzan oh wava yamaland mena kenga hili wan anazala farumbin full town pitanga tamtanangi ke ndeviset sis am tan pitang vahin na marbois kiteteki andinda mga vesen tang nolu fong anazala tsimata tuvavaratse fumbara tsimanga niu ya la mutsmanzan walizala maintima kola hilto فتبنا تليفون أتو مرة توتني نولو زكي أري ول في بديان تليفون نريرو في بديان إينين نيلا لحظان منغا زين منغا تلما منغا وران منغا زان كون فياب هاي نولو كري تشيفا بغتوكا ولا نرجاب لن تليفون لن كريدي زان كري تشيرا وانين فمرا تشكراهيو يا لا موتشمان زان ما ماركون دلان نول راتستوتي isko vaya bota bur mainting hil iwang hulef karwa isko bal mahartun ro her nyando dike chima itavaden lefa kiwa sati hangu mangan disingam telefon lan kredi vola jab nde vola ivanga bazar chis vanga var chis lan telefon tak tangumang zake telu aling isanandro lan kredi fon efam hinga patergan vola hil mark ar vola kavanga na petkam nazefa la ne donga sirah vadin sar kamo vadnande nangan mission fumba manganiu ya la mutsmanza wo wayen tra bankal to hantera ngazizala mbolam fufu hamunolu antila butana fufu hamunolu amno drats man sindo hodala vavana mandeya efareng indul hatawaz hila za hamunolu anazala mbo matawr zang harfo harat siam pangah manganiu mbaya la mutsmanza wava yav maitsu maresha babahilto anayimo shambarana tianulu henulu kun kuranga bina tsisfe farani mana kutfara tsempanga nafanga na deiva yav yel ampitan tangunariu nambara nulu wan fanga we ke ifetsara mbela tsihatana usanan bonde va mal derrière atsketski votsara voling masun mangambo bitensho vatchano mendong sar we manganda fankatot lamba bimainti mo kalifa defkan namangyo ya la mutsmanza wava ya bur tanga hili wan sinampuiz kila vaya hutetana zikiu zalake amptari midahalu ndatsabung
vakivaky tragno ndraiky vola sandoko ndraha tsabogny iarahagna mifanisy mandeha mitety an-tanagna igny ho farany higedrany halatromby ndraiky higedrany vola sandoko kere ara rehefa natratraragna ombiny telo natratraragna vola sandoko nefatra i botra tondriky helinao efa tsisy ologno matoky io satria raha tsy manjary fagnaty-trandohanazy tsy fangalagnono lalahy iarahagna ave manambadiny tsy vantagna mboa ialamo tsy manjary waligangby masuil to mangan sangamena ni karameno lu hangurtang nulu manganta tun karameno lu hamakitang manganta tun halezem pangah mangani sambale kun urata ke matukun hu karama hunne atawdin alfa ya la mochimanja ma mbodis fanantenanga bakre manden waya vilto isko waya malandi la bulu welu na le fanianatra nakaranga teton sui farni vakendek bikibo am vadnul mariage ni fenaranga tsina zonga BPC faran anya maternité ndek ze vohita fenaranga tsivitana lalana bikibo nao vadnulu anatsara hialan mariage naz voa mafy nandre we tsy fagnaranga tende mandeni yandra nda tsabunge vi alfahanga ndata yala mochi manzan wali zalah maland malim mashila hilto ana imoratu fatsa tihgadra zeroke towla el classe de première nabki vad mariage nolo ana yumbom laza tanto mis fanjakanga duma fianaragna waratiny vadinolo mariage tuti magnaniu yala mochi manzan wazala gang kondula misy miola marigny izy koa tovolahy bitampany hoely tia magnano akanjo débardera io agny deuxième brony babany nananganahany tsisy olo magnano raha magnanjany vadinreniny konjara dikanjany deuxième brony babanaky ananganahana adalagna raha tsisy ambonimbony zany ake totry magnanio fandimby vaiavy amy baba yala mochi manjany wavaya botra fo hely to anabikiby sivolagna ke andro itirahana nalambanjaza tsisy zaza ndesigny sivolagna amboko nalambanjaza tsisy amin'ny andro nitirahana karaha olo tsy manambady magnala barakategna tsisy olo tsy magnomagna zany ankizy koa mbala misy tokotrogno mpagnahy aka fô nihina toy halifahagna afa tsy takotra fenigny ake totinareo mitondra kibo tsy mikarakara lambanjaza yala mochi manjany esto kondula hore afa maro loatra kinda tsabonolo ngore tegna marigny ana ologno mbony antra talo efa nahazo asa olo maventy manampahifagna re mandreny amy tanagna ke ana wady ndraiky magnodinkodigny saigny zaza vaya madiniky tarminy zanakao aka mamosavy zalahy mamosavy fianaranjaza antilahy fomba manao io yala mochi manjany le zala job mena sangahil to babana ndraiky mamana matinjaly mitady vola hentina mianatra amin'izay fianaragna ambo vita tsara tsy fianaragna ndraiky ndraha tanafo manambady mampirafy anao akagny mandeha mianatra igny ara amin'io tsisy raha mbova antambantagna hely fô makorely ampirafesy toetranare mamitaka re mandreny fianaragna ndraha diagna ke mampirafy makorely ndraiky ndraha tsabo yala mochi manjany oligangobagna hely solasola hely io agny anazala vahiny antragnon'ologno najegny tsara be avy nahodiny agnany hondraiky ravaka volamena ny tombotragno nangalary nandesinao ananandafo azy avy te takatra hitany tompony mako tsy anabobaraky io sady nigiadra la teo haleza mpagnahy vahiny antragnon'ologno ke ave hody mangalatra rahan'ologno yala mochi manjany gaga kondola zaho amy vaiavy malandy bisogny hely to fanaovagna odilahy mba to moramora fo anandreko nahanjary ampogno saby le teo vaiavy hely romboroapolo tagno hotetanazy akeo ke nitely nativady amin'ny odilahy fogna tsy magnamagnatra na amizay kezany olo jiaby zany efa mandraso ravigny mahitana ana tsy vaiavy farany ratsy tavandra odilahy zany raha iarahagna amy lalahy totry magnanio yala mochi manjany wareo mbola misy vaiavy sasany konjolahy amizeo vaiavy manambady tsy misy asa atao mbo mampidibola hely aby agnatin'ny tragno aka
tavandra volany mpidiriny vady fo kanefa mira lenta ny vaiavy ndraiky nylalaha amy fampandrosoagna iny raha tany tsy miasa mandeha mamonjy korambe efa mamiko tagny kaviaby minenigny voho namagna miboaka tragno rango marandraigny mitariky anaka mandeha tragnon'olo tateky hatra mivady mamelogno azy igny haratsiny amy koragnan'olo ro satria tateky bako lany raha koragniny fomba raha tsy magnany tsy miasa ave mandeha magnano tandrobengy mahery vohony minenigny voho ologno rô iala mo tsy manjary oava iavy to oava malady bisofigny be to ana io mo raha lefaka sa raha mankalefa tegna zareo ke anava iavy mba manambady raha jiaby amy lomantegna indramigny aminao logno fandrakisanany indramigny birike indramigny sahafa indramigny ambozy indramigny fanjaitra hatra mifamafa fangahoagna sira baka fa tsy koragny eky alohany andeha bazary mbola mandeha tragnon'olo koa mindragna taratra haratsy ambeny tegna magnan'io iala mo tsy manjary eny ary tompoko lasy tompoko vavy alohany atsika handray fandaharagna mikasiky lafa tsy manjary moa zany de apetraka atsika ihany ny fialantsiny satria fialantsiny moa zany